Erbyn dechrau'r 20fed ganrif, roedd modd croesi Ewrop hefo'r tren o fewn chydig ddiwrnodia. Roedd y rheilffordd wedi uno'r cyfandir. Roedd pelltar yn rhywbeth oedd yn perthyn i'r gorffennol rwsyd. Roedd technoleg yn rhoi hyder newydd i bobl Ewrop, a rhyddid newydd i wneud fel y fyna nhw. Roedd yn ymddangos fod unrhyw beth yn bosib. Roedd y dyfodol i weld yn ddisglair, ond doedd neb yn sylweddoli pa mor simsan oedd ei seilia. Tan haf 1914.